Bore da iawn I bawb ohonoch chi a diolch I chi am glicio'r ddolen mwyn gwylio Oedfa Ebeneser Caerdydd. Mae'n Sul, mae Hefin 28 a dwi'n meddwl bod y dyddiau'n byrhau dipyn erbyn hyn. Croeso I ffrindiau sydd wedi ymuno hefo ni o unrhyw fan yn y byd. A chroeso arbennig wrth gwrs I deulu Ebeneser sydd wedi dod I fod yn rhan o'r gwasanaeth yma o fawl i'r arglwydd Iesu. Un neu ddau o bethau wrth I ni symud ymlaen. Newch chi weddio dros y rai hynny sydd wedi bod yn sâl, sef Seren Ann Jones, Ceri Evans, Betty Pierce a Megan Williams. Ac yna cyfeirio hefyd at ddwy sydd mewn cartrefi gofal, sef Rosalind Bowen a Bethan Roberts. Yna rai sydd yn cael penablwyddi mis Gorffennaf a rhag hysbysiad yma, Clifford Jones, Cian Rosa, Mali Maxen a Lottie Ellis. Penblwydd hapus I chi oddi wrth bawb yn Ebeneser a gobeithio gewch chi ddiwrnod o ddathlu wrth eich bodd pan ddaw y diwrnod mawr. Gawn ni gydweddio. Arglwydd Nefol, da ni diolch am y cyfle hwn I daddoli di gyda'n gilydd. Da ni diolch am y cyfryngau modern sydd yn cynorthwya ni ar hyn o bryd. Ond da ni'n gwybod am rym yr ysbryd glân, yr ysbryd tragwyddol, I gynesu yn calonnau wrth I ni feddwl amdana ti. Dy fawredd, dy berffeithrwydd, dod I dowgrwydd, a'r datguddiad ysblennydd yn danwyl fab Iesu Grist. Helpa ni heddiw yma I gadw'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd, I ddysgu amdano, I gredu yn ddyfnach ynddo, ac I wasanaethu fwy yn cymunedau, yn gwlad ac yn y byd. Da ni cofio hefyd am y rhai hynny sydd yn glaf, y rhai a enwyd ar gychwyn yr gwasanaeth hwn. A falle bod yna rhywun sydd yn gwylio'r gwasanaeth, sydd ddim yn teimlo yn 100%, falle'n teimlo'n isel I ysbryd. Da ni'n gofyn y byddi di yn cyffwrdd â hwy, ac y byddan nhw'n ymwybodol iawn o dy gariad yn awr. Ac y bydd presenoldeb yr ysbryd glân yn sicrwydd ac yn nerth iddynt yn y dyddiau hyn. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi am ddarllen I chi un o fy hoff salma, sef Salm 150. A mae'r salmydd yn frwd frydig yn annog ni glodfori Duw. Geiriau'n Gymraeg ydy molwch yr arglwydd, ond un gair Hebraeg sydd yn cael ei gyfieithu, a da chi'n gwybod y gair yma, Hallelujah. Molwch yr arglwydd, molwch Dduw yn ei gysegr, molwch ef yn ei ffurfafen gadarn, molwch ef am ei weithredoedd nersol, molwch ef am ei holl fawredd. Molwch ef a sain itgorn, molwch ef a nabl ac a thelyn. Molwch ef a thympan a dawns, molwch ef a llinynau a ffibau. Molwch ef a sŵn symbalau, molwch ef a symbalau uchel. Bydded I bopeth byw foliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Hallelujah. Dewch I ni wrando ar gân newydd sbon gan Meilir Geraint, sef Ildio. Dwi wedi bod yn dilyn y byd a addewidion, ond dim ond ti sydd yn bodloni y gwagle yn fy nghalon. Dwi'n dal ymlaen I ymladd I geisio cael fe wyllus I, ond dim ond pan dwi'n rhoi fy mywyd y bydda fi'n ei ffeindio hi. Deled y deyrnas
deler dy ewyllus. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Iesu Mi ddest i lawr o'r nefoedd I fod yn faban yn y cryd I fyw y bywyd perffaith A marw dros bechodau'r byd Iesu holl bwerus Yn rhoi ei hun yn llwyr Nes di ildio do hyd mi Nes di ildio do hyd mi Nes di ildio do hyd mi Iesu Mi roddais di dy fywyd Dy gorffyn torri ar y groes Felly Iesu nawr dwi'n ildio Dilynaf di am weddill foes Dwi'n ildio fo hyd ti Ildio fo hyd ti Dwi'n ildio fo hyd ti Iesu Grist Dwi'n ildio fo hyd ti Dwi'n ildio fo hyd ti Ildio fo hyd ti Iesu Bore yma, dwi isio hongian yn sylwada ar adnod o lyfr y proffwyd Malachi, y bedwaredd benod. Mae'r adnod i bod yn troelli yn fy meddwl i drwy gydol yr wythnos. Dyma yr adnod yn y Beibl Cymraeg Newydd. Mae o'n dweud, ond I chwi sy'n ofni fenw, fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll, ac fe ewch allan yn llamu fel lloi wedi gollwng. Ac yna Beibl.net, ond bydd hael cyfiawnder yn gwawrio arnoch chi sy'n fy mharchu a'i achad yn ei belydrau. Byddwch yn mynd allan yn neidio fel llo wedi ollwng yn rhydd. Penod 4 o lyfr y proffwyd Malachi ar ail adnod. Mae'r llyfr Malachi yn lyfr byr. Hwn ydy llyfr ola yr Hen Testament. Chydig iawn da ni'n wybod am y proffwyd Malachi, ond maen nhw'n credu fod o'n proffwydo ar ôl i'r Iddewon ddychwelyd yn ôl i Jerusalem ar ôl y geithglyd. Mi gafodd yr Iddewon I concro tua 597 gan ymerodraeth fawr Babylon yn y gogledd. Pobl yn cael eu symud yno I fyw. A mi fuon nhw yno am 70 mlynedd. Ac ar ôl 70 mlynedd, dyma nhw'n dychwelyd yn ôl I wlad yr Addewid ac I Jerusalem. Ac felly mi oedd Malachi yn proffwydo ar ôl 516 a mae siŵr yn yr un cyfnod a'r proffwyd Nehemia. A mi oedd Malachi'n llym iawn I dafod ynglyn ag anffyddlondeb I yr Iddewon
i Dduw. Mi oedd o'n condemnio yr arweinyddion crefyddol a'r bobl i gyd am dorri y cyfamod gyda Duw. Ac oedd o'n galw arnyn nhw i edifarhau ac i fod yn ffyddlon i'r arglwydd. A mae o hefyd yn proffwydo y bydda person arbennig yn dod, sef Meseiach. A dyma da ni'n gael yn y fan yma yn yr adnod hon. Ond bydd hael cyfiawnder yn gwawrio arnoch chi sy'n fy mharchu, a iachad yn ei belydrau. Byddwch yn mynd allan yn neidio fel llo wedi ollwng yn rhydd. Mae'r hoelen yma'n syrthio'n rhwydd i 2 rhan. Handi iawn i bregeswr. Mae o'n sôn am hael, mae o'n sôn am gyfiawnder, a mae o'n sôn am iachad. Dewch i ni feddwl yn gyntaf am hael. Mi oedd y proffwydi'n yr Hen Testament yn aml iawn yn proffwydo am y Meseia yma. Person arbennig fydda'n dod â teyrnas Dduw, fydda'n cymodi pobl a Duw unwaith eto. A dyma mae Malachi yn ei wneud yn y fan yma, proffwydo am yr arglwydd Iesu Grist. Yn Hebreau 1 mae o wedi ysgrifennu, yn y gorffennol pell roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy fab. Felly oedd Duw yn rhoi geiriau a gweledigaeth i'r proffwydi ac oedden nhw'n darogan gwahanol bethau. A'i negeseuon nhw yn aml yn ddeiblyg, mi oedden nhw yn addas ar gyfer y cyfnod penodol ar gyfer yr Iddewon a'i amgylchiadau, ac yna mi oedd rhai darna ohonyn nhw yn edrych ymlaen ganrifoedd i'r ffaith fod Meseia Duw yn mynd i ddod. Felly'r hael, fe gyfyd hael, mae hael yn gwawrio. Mae'r darlun yn awgrymog iawn yn dydi. I ni fel byd, mae'r hael yn hanfodol ar gyfer yn bodolaeth ni. Mae'r hael yn rhoi gwres, mae'r hael yn rhoi goleuni, a mae'r hael yn creu bywyd. Drwy ffotosynthesis mae planhigion yn bwydo'i hunan ac yn creu ocsigen mwyn i ni anadlu. A mae Malachi'n cymharu y Meseia i'r hael. A dyma da ni'n gael yn yr arglwydd Iesu. Mae hael rhyfeddol iachawdwriaeth Duw wedi dod yn Iesu Grist. A mae rhai pobl yn gwneud yn fychan o Iesu yn dweud, wel, oedd o'n ddyn da iawn hefo syniadau ardderchog. Oedd mi oedd o'n ddyn da iawn, perffaith efo syniadau ardderchog, ond mi oedd o'n fwy na hynny. Fo ydy'r person pwysicaf sydd wedi troedio y ddeiar yma erioed, oherwydd i fod o'n Dduw ddyn. Mae Titus Lewis yn ei emyn yn cyfleu y peth yn ardderchog yn dydi. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. A mae'n cyfleu drwy addoliad yr emyn fawredd yr arglwydd Iesu. A mae'r Iesu wedi dod fel hael i'n byd ni. Mae'n gymaint o bethau allwn ni fynd ar ôl i trywydd nhw. Ond gai awgrymu mond un peth i chi yn y fan yma. Bod hael yn syml yn dileu tywyllwch. Os oes na ddim hael, mae yna dywyllwch. Dwi'n cofio pan oedden ni'n fyfyrwyr yn Coleg Bala Bangor, mi oedd na draddodiad i fynd fyny yr Wyddfa yn y nos mwyn gweld y wawr y bore wedyn. Ac amball tro mi oedden ni'n mynd i fyny ac mi oedd y tywydd yn echrydus a'r cymylau yn cau amdana ni. Ond weithiau, mi oedd o'n brofiad gwefreiddiol i sefyll ar gopa yr Wyddfa yn gweld yr hael yn codi. Ac wrth i'r hael godi, mi oedd yr tywyllwch yn diflannu a'r goleuni yn erlyd y cysgodion o gilfachau y mynydd. Mi oeddech chi'n gweld yn bell yn y diwedd i gyfeiriad Sir Fôn a mynydd Caergybi. Mi oeddech chi'n gweld Pen Llŷn yn ymestyn yn y pellter i gyfeiriad Ynys Enlli. A'r hael yn trechu y tywyllwch. Felly sydd yn digwydd hefyd yn yr arglwydd Iesu Grist.
Mae oleuni fawr sydd efo ddod i'r byd yn dileu y tywyllwch gyda chariad Duw, yn erlyd y drygioni a'r anghyfiawnder gyda'i oleuni llachar a'i belydrau. Ond dewch i ni wrando cyn symud ymlaen i sôn am gyfiawnder, am ddarlleniad o Ioan 8, lle mae Iesu Grist yn dweud mai fo ydy goleuni'r byd. Iesu golau'r byd. Efengil Ioan, pennod 8, adnod 12 i 20. Pan oedd Iesu'n anerch y bobl dro arall, dwedodd, fi ydy golau'r byd. Bydd gan yr rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fyddan nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Ond dyma'r Phariseaid yn ymateb, rhoi tystiolaeth at dy ran dy hun rwy ti. Dydy tystiolaeth felly ddim yn ddilys. Atebodd Iesu, hyd yn oed os ydw i'n tystio ar fy rhan fy hun, mae'r dystiolaeth yna'n ddilys. Dwi'n gwybod o ble dwi wedi dod ac i ble dwi'n mynd, ond does gynnwch chi ddim syniad o ble dwi wedi dod nac i ble dwi'n mynd. Da chi'n barnu yn ôl safonau dynol, dwi'n barnu neb felly. Os dwi'n barnu, dwi'n dyfarnu'n gywir, am fy mod i ddim yn barnu ar fy mhen fy hun. Mae'r tad sydd wedi fanfon i yn barnu gyda mi. Mae eich cyfraith chi yn dweud yn glir fod tystiolaeth dau ddyn yn ddilys. Dwi fy hun yn rhoi tystiolaeth, a'r tad ydy'r tyst arall, yr un sydd wedi fanfon i. Ble mae dy dad di, medden nhw? Da chi ddim wir yn gwybod pwy ydw i, atebodd Iesu, nac yn nabod fy nhad chwaith. Tasa chi'n gwybod pwy ydw i, byddach chi'n nabod fy nhad i hefyd. Dwedodd hyn pan oedd yn dysgu yn y deml wrth ymyl y blychau lle roedd pobl yn rhoi harian i'r drysorfa, ond wnaeth neb ei ddal am fod ei amser iawn ddim wedi dod. Yr ail bwynt o'n isio sôn amdano fo oedd cyfiawnder. Mae Lachi'n dweud mi fydd hael cyfiawnder yn gwawrio ar y rhai sydd yn fy mharchu i. Ac yn Iesu Grist, da ni yn gweld cyfiawnder Duw. Mae hael yn dangos baw, dydy. Aroswch efo fi rwan i mi esbonio hyn. Yn y Gwanwyn, da ni yn Llnau Springs, dydan, da ni'n cael spring clean. Pam bod ni'n gael yn y Gwanwyn? Wel, mae'r gaeaf yn dod i ben, a mae'r gola yn gwella. Ac wrth i'r gola wella, da chi'n gallu gweld gwepri cop, a llwch, a budreddi yn eich tŷ yn llawer iawn gwell. Ac felly, gyda yr arglwydd Iesu Grist, hael cyfiawnder, yn ei oleuni fo, da ni'n dod i weld ac i ddysgu beth sydd yn gyfiawn ac yn anghyfiawn, beth sy'n dda a beth sy'n ddrwg, beth sydd yn oleuni a beth sydd yn dywyllwch. A mae goleuni cyfiawnder yn yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud hynny o leia mewn dwy ffordd. Yn y lle cyntaf mae o'n dangos yr anghyfiawnder sydd yno ni yn bersonol fel unigolion. Mae'n dangos y tywyllwch sydd yn calonna ni a'r angen am oleuni cariad Duw. Dyna'r peth cyntaf. A'r ail beth ydy fod o'n dangos beth ydy anghyfiawnder yn gymdeithasol yn yn cymunedau ni. Wrth i ni weld cyfiawnder Duw a'i gariad enfawr tuag at ddynoliaeth a tuag at angen dynoliaeth. Problem cymdeithas anghrediniol mewn gwirionedd ydy gwybod beth ydy cyfiawnder. Cymrwch chi'r protestiadau gwrthhiliaeth yma yn ddiweddar. Oedd yn beth da a rhagorol. A dych chi'n gofyn i bobl pam bod hiliaeth yn anghywir, a maen nhw'n dweud, wel, mae o yn anghywir. Ydy, da ni'n cytuno i fod o'n anghywir, ond pam i fod o yn anghywir? Ac mewn gwirionedd, does ganddyn nhw ddim sail
i hynny. Fel Cristnogion, da ni'n credu bod hiliaeth yn gyfan gwbl anghywir, oherwydd fod pob un person byw wedi greu ar lun adelw Duw. Ac oherwydd i bod nhw wedi creu gan Dduw, mae yna werth ac urddas sylfaenol i'w bodolaeth nhw, doed a ddelo. Ac yn hynny, yn y datguddiad gan Dduw yn Iesu, da ni'n gallu gweld beth ydy cyfiawnder. Ac yn cymdeithas ni, da ni angen cyfiawnder gymaint ar hyn o bryd. Da ni angen gwybod beth sy'n gywir ac yn anghywir, mwyn delio hefo'r problemau sydd o'n cwmpas ni, yn wrthdaro, yn gasineb, yn hunanoldeb, yn drachwant, yn gamdrin pobl. Mae newyddion da yr Efengil Gristnogol yn dangos i ni beth ydy cyfiawnder gwirioneddol, be fydd hael cyfiawnder yn gwawrio. Dewch i ni gyd weddio. Gweddi ar sail emyn 220 caneuon ffydd. Arglwydd rhoi'n glywed sŵn dy eiriau glân, geiriau pur y bywyd, geiriau tafod tân. Diolch am gael clywed y lais a theiriau heddiw, geiriau tad sy'n estyn allan tuag ato ni. Wrth i ni gyd addoli heddiw dros y we, helpa ni ymdawelu a gwrando dy lais. Boed yn y lolfa, y gegin, y llofft neu'r ardd, gall dy lais ti gyrraedd popman. Pan fod dadwr deiar bron am drysu, rhoi'm henaid glywed sŵn dy eiriau di. Maddau ni fod dadwr, sŵn y byd, hyd yn oed mewn cyfnod clo yn tynnu'n sylw. Pan gawn ni'n twyllo i beidio darllan dy air, i weddio neu jyst aros ac orffwyso arna ti, atgoffa ni dy fod ti yno, yn disgwyl cyfle i siarad â ni. Gweddion am i bobl Cymru ddeffro eto i sŵn dy lais. Diolch am waith y gwahanol eglwysi yn rhannu'r air dros y we, lle farau o'r, a'r gynulleidfa newydd sy'n dy glywed, efalla am y tro cyntaf heddiw. Uwch tymhestlog donau môr fy einioes flin, dwed y gair sy'n dofi pob y stormus hun. Mae'r byd yn llawn o foroedd tymestlog, cymlethdodau a phoen personol neu deuluol, coronavirus yn golygu colli anwyliaid, cyflog, cynnydd mewn gobryder ac iselder, rhyfeloedd a thlodi yn parhau, a dim pall ar afael cyffuriau, alcohol a gamblo ar bobl. Cliwyn gweddi dros bawb sydd yng nghanol stormydd bywyd, a bydd gyda'r samariaid caredig sy'n ymateb ac yn estyn llaw. A phan grwydro'n halon ar afradlon daeth, dwed y gair a ddychwel fennaid at dy waith. Da ni'n gwybod am grwydro, am beidio gwrando. Diolch dy fod ti'n barod i fadda yn haeddiant Iesu. Gweddion am i fwy i gael profiad ffordd Damascus, gyda dy lais yn torri mewn i'w bywydau gan o'i dealltwriaeth newydd ohono ti. Rhoi'n glywed beunydd hyfryd eiriau niw, hyn a geidw fenaid yn dragwyddol fyw. Ia, Arglwydd, ti'n siarad bob dydd, nid yn unig ar y sul. Diolch am dy eiriau di, geiriau bywyd, geiriau cariad, geiriau adferiad, geiriau her, geiriau maddeuant, geiriau galwad. Cliwyn geiriau ni nawr, Arglwydd, wrth i ni weddio gweddi'r Arglwydd. Un tad yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau'r rhai a troseddodd yn ein herbyn, a phaid am dwyn i prawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Y trydydd peth dwi eisiau sôn amdano fo bore yma ydy'r rhan nesaf yn yr adnod, sef
Fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll. Dyna'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Ac yna Beibl.net, fe fydd hael cyfiawnder yn gwawrio a iachad yn ei belydyra. Bob tro dwi'n clywed yr adnod yma, dwi'n cofio am lun a tharlunydd, adag dwi'n credu eisteddfod yr Urdd Dyffryn Ogwen ar ddechrau yr 80au. A mae yna ddarlun mewn ambell i dŷ o Ddyffryn Ogwen, a'r haul yn torri drwy dwll yn y cymylau, a phelydrau'r haul yn taro ochr y cwm. A mae o'n hyfryd, a dyma'r darlun sydd ganddo ni yn y fan yma, o haul cyfiawnder yn codi a'i belydra yn taro y ddeiar. Ac yn y pelydra hynny, mae yna feddyginias, mae yna ffisig, mae yna iachad. A dyma eto rhywbeth bendigedig sydd wedi ac yn digwydd yn Iesu Grist. Mae o'n dod â iachad i ni, ac mae o'n cynnig iachad i ddynoliaeth o'r salwch sy'n effeithio arni. Ga i ddarllen adnod yn y fan yma o Efengil Marc. Clywodd Iesu hyn, a dywedodd wrthyn nhw, dim pobl iach sydd angen meddyg, pobl sy'n sâl. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim yr rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. Ac yn yr adnodau yma, mae Iesu yn sôn am salwch pobl sydd yn sâl. A gair y Beibl am y salwch hwnnw ydy pechod, bod pawb ohonan ni'n ddiwahân yn amherffaith ger bron Duw. A nid y cyfres o weithredoedd ydy pechod, ond yn cyflwr ni, yn salwch ni. A tydan ni ddim yn gallu gwella yn hunan, da ni ddim yn gallu creu brechiad sydd yn mynd i'n hachub ni oddi wrth y salwch yma. Ond wrth gwrs, mae Duw wedi paratoi meddyg a meddyginiaeth a brechlyn ar yn cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A meddyginiaeth yn ei esgyll a iachad yn ei belydrau. Wrth gwrs, yn ystod ei weinidogaeth daearol, fe frwydrodd yr arglwydd Iesu yn erbyn salwch corfforol gan iachau pobl. Ond hefyd mae o'n cyfeirio at salwch yr enaid yma. Salwch oedd Saceus yn dioddef ohono fo. A da chi'n cofio dyma Iesu yn dod allan o dŷ Saceus, a dyma fo'n cyhoeddi i'r dyrfa heddiw, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Fod Iesu wedi dod â iachad ysbrydol i Saceus. A dyma mae'r Iesu'n gynnig i nina hefyd drwy y dystiolaeth newyddion da yn y Beibl. Fod Iesu wedi dod, fod Duw wedi dod yn yr Iesu, i fod o byw yn berffaith, marw ar y groes dros yn pechoda ni ac atgyfodi. A drwy ni gredu ynddo fo bod ni yn cael iachad. Mae Pantycelyn yn ei roi o fel hyn, o ras di-drai, di-derfyn, tragwyddol ei barhad. Yng nghlwyfau'r oen fu farw yn unig, mae iachad. Iachad oddi wrth ei ogrwydd, iachad o ofnau'r bedd, a chariad wedi wreiddio ar sail tragwyddol hedd. Ydych chi'n teimlo fod y cheneidiau'n sâl heddiw? Mae yna iachad. Ydych chi'n teimlo o dan y don ac yn ddi-hwyl a does am llawer o flas ar fywyd? Mae yna iachad. Ydych chi'n teimlo ar goll ac yn ddi-gyfeiriad heddiw? Mae yna iachad. Ydych chi'n teimlo nad oes na neb yn rhyw fawlio dim amdanoch chi mewn gwirionedd? Mae yna iachad. A'r meddyg sydd yn dod â'r ffisig ydy hael cyfiawnder, sef Iesu Grist. Nid chwilio am bobl sydd yn credu, mae o. Nid chwilio am bobl sydd yn meddwl i bod nhw yn iawn ac yn gywir a bod bywyd yn fel, mae o. Ond mae o'n chwilio am bobl sydd yn ymwybodol o'i gwendida, yn ymwybodol o'i amherffeithrwydd. Mae Iesu yn chwilio am gleifion, ac mae o'n eich gwahodd chi a finna ato fo mwyn i ni gael meddyginiaeth.
Mae pawb sydd yn credu'n Iesu Grist wedi profi hyn. Ac fel Cristnogion, da ni'n gallu dathlu hyn. Cymal cyntaf yr adnod yn y fan yma ydy i'r rhai sydd yn ofni enw'r arglwydd. Rhai sydd yn credu yn yr arglwydd. Rhai sydd yn credu yn Iesu Grist. Gai ofyn i ti, wyt ti'n credu heddiw yma? Wyt ti wedi ymateb i'r alwad i ddod at Iesu ac wedi farhau a chredu? Dwi wedi gwneud lot o fugeilio yn ystod fy nghyfnod fel gweinidog. Wedi ymweld â lot o bobl sâl yn eu cartrefi ac mewn ysbytai. A da chi'n gwybod be, yn amlach na pheidio, mae'r bobl hynny yn canmol y bobl sydd wedi edrych arnyn nhw. Yn canu clodydd, y meddygon a'r nyrsys sydd wedi rhoi triniaethau iddyn nhw, sydd wedi gofalu amdanyn nhw, fel i bod nhw wedi cael adferiad iechyd. A dyma da ni'n neud yn haddoliad yn o sul i sul, canmol y meddyg mawr sydd yn dod â iachad i ni. Canmol yr arglwydd Iesu Grist sydd yn dod â meddyginiaeth i ni. Dathlu y ffaith bod proffwydoliaeth Malachi wedi cael ei gwireddu a fod hael cyfiawnder wedi gwawrio a iachad yn ei beledyrau. Mwyn i enw. Amen. Dyma gariad pwy a'i treitha, anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd, byth ni threiddian efo Dyma gariad gwir fy henaid, i'w holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna i'm ganu, anabythol y wynfyd mawr. Ymlwchusaf yn ei glwyfau, ymgysgodaf dan ei groes, ymddigrifiaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn hyd oes. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dragwyddo, yn anfeidro gariad yw. Yn ei cariad, ymlwchusaf, yn ei gariad, ymgysgodaf, yn ei gariad, ymddigrifiad, yn ei gariad, ymddiriedaf, cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dragwyddo, yn anfeidro gariad yw. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dragwyddo, yn anfeidrol gariad yw.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd byth.